Кехенен, Бучаска, Сахасре, информационный бери, Гюлетин Сагалыр, студия Татьяна Филиппова. Магнай Сюринсонунтан. Байестеры учат Джон Багасана атыкынатты. Саха гимназиятын үйренечілері байынны жайы болу турат сирегер бәләқтерін ұталлар. Аммаға сулғатчы Серге Бесне хелектерін кығылғаты бұхарылында. Минери үрәғі торур саңа моста тұтуда сағланды. Таатты улуғын қарбалағыр олық жақ сергектік ағар. Эдер Джон жет ұттан олық сүйер үксәді. Сөмелекке ғыл жұбыт кейіні бұхарарға аналлағы үйерегі ұттылар. Джакускай аэропортуғар туханна сұлыспалар мұғындылар. Аға оруылы үрдіктік тұтылуықтағы бүлі улуғығар ағалар форумнары болла. Президент Владимир Путин ұяғынан Алроса кампания удачнайдағы қайыны байытар кембинетін үләхетігер Корсун байыс Николай Евдокимовқа Россия жұроя ат еңгерілінді. Бұтығынан Ильдар Ханайсы Николаев еңгерілінді. Николай Красноярскайтан түріттәк, Мирнейттен сұлыспағы ұңырылан барбыта. Саха гимназиятын үйренечілері анал байынны жайы күтті лақтарғыр көмілі хүллер. Ол күрдің үйтіе сана қылағын оғылыры бүгін көмені құмыйар пуынға тиен байыстарға бәләқтерін тұттардылар. Қоғын байыстар бұд салақтан самныватындар дейін волонтердар күн солото суықтыр. Ол дейін саға сире әйгіні күтті дейін штат нүңе, тоғы ғон тонна гуманитарны көме байынны частырға тий бітем. Білгін штапқа күн ақсын отутча кейі баға өттінен түбігірер. Клавдия Николаева түрігі истенер болан, әлбәқ анал көстюме ғанна плащ палатканы тікті. Берге хелемит, тиге бетонный берге хелех боллана, хоран беллер, кетеллер, эбетель боллана, палатка, оллар, маннек, мастерге елене, но не мне, маннек, былан, тухтане, мне бардон оробот. Вот булджа Ардан Аннан Ахар Уолаттары оғылыр күтары өйілдер. Көмір штабығыр семитте долгуге үктеммет үйренечілер саға гимназиятын үтуе саналаны кылағыттан келбіттер. Кеннер байыстарға анабыт открыткаларын тута сылжалыр. Оны уат күгіл сұлыстан, кумағыттан, илее илжетен үрін қолуыбы күрыян сығыран олыс күгілдан оңырбыттар. Сырый куған ден бір сәхімет. Открытка он был под крыбутом, он его был бы там. Солус день улата, нарк, эльбахтук солус балат под и кихе. Саха гимназиятыгар үтуе саналаны кластырын Олуньейга республикаға бастықынан арибиттіра. Туғалақ көгісті апырыегі Петр Черкашын апшественный хамандыта көгілюр. Бұл үйімі егер тірәхімет олыс әлбәқ, бұлан әлбәқ, ол күрдің үс қатынға олырар көміс үйбан участығар кеніне қатақсанлар айылқыға сүйірі сұлтан, үліға үйеретер сұлтан оғылы Сырдық сана ұлы күйіз. Саға гимназиятын оғылырын бәләқтерін волонтердар сүйесім күрдік тұтан тұспа ұрдылар. Сарсын штаптан бір тоннатан тақса ұяғынақ көмені ұйтықтырам. Ол егер открыткалары ұғақтырам. Қаяндағаны бұл білген анал байыны операция хаджар байыста бұдар тек сәрек біттен әрінлері бін. Оныттан бұл маннық бұл бірекка атын осколалары үйерінәчілеріме күттіңденің рехім бағыры. Олық күнді. Оғылықтың бәлек оны сұрып тұтыр. Оғанаты ұрас бұғы болды бұтты. Байысты түргені келінлер, көйдіңлер, полиалтар тұрабы барлатыр. Өз қоғаңы әтілі бітіне тебен саға қарасына атағыр, түйен саға үрін сана ұрдық. Оның байыстарға көмі болар қамсағын күнтен күн тенеген ер. Екатерина Мосова, Иван Сарыкуымов, Чекускай. Уғыт өспет оғылыры өріхүй бітеркейі қа нағырады тұттардылар. Уғы Транспарын институтын үләхеті Қасанов, Гонов, Терілті атыттан мақтал сұрғы онына кейінік бұхабытын ехен мәтәлінен нағырадыланна. Санаттаққа бұй үрбе беріс күнігер Кора Дамбатығар екке оғы уғыт өспеті жолға Қасанов, Гонов, Чугас бар болан оғылар әтенге бұханан тұралар. Усалдан ұлуғын ағалары ол бар сұрық ақсияға күтінділар. Ол күрді культура дұбарығығар олыққы көқтіғы ұлуыс ағалары мұхындылар. Кенелер істерігер тұта сылжыбыт саналарын, бағаларын, сүйбә ама алғыстыларын кенчәрі үтчаттырғар анатылар. Тәрәхін ол оғы күнігер, оғы сасылығар ананар. Сұрығы Россия почтатындың ұйылы бұт адреска тексерілдер. Ол оғы именно ағатыла, аға сүйбәте қаятырдың ады.
день в акция на туганан букелен олорор агалар милин была на тон белин наставлениям пожеланиям сурил роллар. Без посыл день акция там он бо ухендергер бир суругунан сурук курьёк хорук сурендербит он тон бо ухендергер тон тон бем тирдивитах кинергер тирдивитах эпитах ханаларым этилерим баллар ол он тукамунан бо сурукунан тирдем демин кенники кырыгыдалларга ден ухендергер бо хорукун искоханнан курьёдербит. Гергевская лента «Бүтін Россия тағы патриотической акция сағаланна». Бухамсахан республика үрдінен мусустар ғымыйын 9 күнін келлерін туран ұтылдыға. Кыйы волонтердара сүйіз тұхынчаттан тақса лентені кейін коракка бары болосаққа кыйы паркатыгар 4 частын 7 частқа дері түңетектері. Онтон улыстарға, опсыстыванай сердерге паркаға болосаққа тарғатықтары. Сахабат сирен хас бирди мон нугар жакускай куракка сирен болоса тарга сквер даргагытыллыга бары ахани харжоннарга бары кортлохтохторгар бу кыйы белиетин Георгиевская лентаны барларгар түңәтектере бу акция сыла сорога болар ден история өйдөбүнүгө умнулуватын тугар агадай дусеритин история темия умнулуватын тугар онна үнөр көлөнө эме бу агадай дуһеритин историятын өйдүсүл жаргар ден. Амма улуғын сулғатчы Серге Бесінехелектергері мінгері үрәк ұстық соллағы естәғы ұшастығынан болар. Үрәк ұғыта күйіске келдер дәғіне бұқ айысқанан сылын айы сол бұстан қығылғаны өскетер. Білігін онына саңа мостаны тұталылар. Сулғатчы Серге Бесінехелегін ұқтақтыры сыллата мінгері үрәк тұғырыр мостылара ұғы баран үгіз әрейі көрсөлілер. Ал курду карсыларга айын соулугар кыхалганы көрсүн келбит иккини элек хас пробытылсыа улус отчеттаргар саңа мосту тутутун турарсаллара. Маныха быйыл вопрос быгарылан бу күннерге саңа мосту тутутун илете жасагаланна. Билигин көрөбүт бул үле күргөмнеакты баран эхер материаллары барта келбит мостабы тийин барта келбит бу кулун тутар ый бүтүүтө контракт аңа баттанылыбыт боллагына бу ый кыйбат биремехигер үдө кулахан үле барбыт эбиттен бир бем белетен көрөбүт. Олықтақтыр солара бұстенініне бұрдуқталарын, арас надалақ тәрелерін қатшынан, ұрығықтарын лұз кейінегер келдерін әрдеттен бәлемненілдер. Оның тәңі сол бұстар түгенігер күхалқылақ жону оңы жонан туырадалылар. Бұлағына бейіне сордауытыр атта, сылын асын бұл мұстабыт әрге болан бейі манна ұйынан қайтыры ола бұд. Атан бұл, конечно, саңа моста бәбіт атан тұрсам бұд үләк елбеттен олығын ген өрді бет. Ол ғынан бұраттан бұл үй күрді қайтыра бұд әме жан сәрге олығын айманар, долгуяр. Атан атан түргенік тұтыларын кәті әбіп бұлаға. Саңа моста тұтудың урбанит Николай Алексеев тәрілдеті ұйытар. Күн бүгін жастаққа үлі көстер бұйар. Білейтен әттіға тәрілді бәйтін күйінен бұстақ кемге сылжар, айын солуын әмен ұры сылжар. Моста бұт опса үйіна 32 метрі, 6 метр болар. Сарым моста ден. Біріңі сол ұрабенттен 2 метрі әтті оғым үддүйір. Именно моста аттығар. Күн бүгін бұ сұваршы ирегелерін оңыра қаддар. Ана сатесіне бұ техникалар, обезной соларын күтайын олар. Тұғын әте көрбеткі күрдігі әте сары моста атсекторын қомындылар. Ирегелерін тұрыддақ бұтына әте темін мостадын бәйтен тағарын тұғырауын. Қынтырак бұйытынан үлелер барыда ұғымыйын бүтүйді түміктен еқтәқтер. Оның әтәңі боллағына өр сыл әрейі көрдер бүт мосты қылғата бұғарылы еді. Тамары Сметанина, Михаил Нұмшанов, Саха телевидениеті, Амма. Дмитрий Лепчиков салаячылақ, ұқсалақ бұғы майғы қамығиятын көхі сылдер мұнеға намылығығар болла. Оны видео себәхінен қаңалас, ғорнай, кәбәйі, жүкуіскай бағылықтара, туханнақ министерісті бә департамент салаячылары күтінілар. Улаханлық келер түгенігер намыңа 12 нәхелек әмсәғілен сөп. Олы егер 4 нәхелек олар жуыға бұл жанар күтталлақ. Сабағалағын бұғытынан намылығығар ғымыйын 17-19 күннерігер мұсқамсын сөп. Сылын айы ұғыкелен ағар нәхелектері әрдеттен білімне құлырылыр, бұйыл үйедей граф берігін дамбалара салғы сітерілектәк. Джон Бродуктау матық әм-том сапағынан қачынар. Тұйқа хайыстыбатын үләхеттері сылғыны сөйін үстербәт тұғығар жаханалар. Хамы ұлақандырта намы көребіт. Тойыққа бігі әбебіт нам тирізуеті кәлі етігәрі бақпарғылады, достар гиддәді, онынтан
историческую корабалаха, статистика выгитнан, хамы лоханкарилар в эхелях, аргитанакте был бутра. Вот и мы говорим, джокуска коракатан тимиригин барете. Он там нам рядом трое коракатан, он там беге дербитеп тригаем белеммет. Биллан трое дербитеп тригаем белеммет. Тогава дагана ханнати егайден, тюхевуну тахари ден, он там джокуска коракка, эти джагитан имея коребет. Быйыл кыхын Нюрбар ойонугар қар норманы тағынан түспеде білдер. Білеген улысаларға қайтар бұт уыны ұйтарға бар күйі ұраллар. Неделі ұстата ұтылы бұт өлетімігін Күндей Антонова білісті. Нюрбар қоры жалты денегінен тәрілінділер қайстоны көрерістер тәрілтілі әттірі сол күтігінің жамыларға, ханабаларға сасқылу қайтар бұтын күрдікілілесілжалар. Бұ Нюрбакордан сегодня день третий, был он аксес апреля, режим повышенной готовности юлили робот. В обсая лишний гастап он бейский юлили гидер, он был алта мотопомпа, тюэть спец техника, он вот он Уолтер будет бюнкинг вот там был гаск, айлга будет утун тарга канавалар уларин, то он тур гидер будет тур был будет на расатлан, уля уля кюстюр гидер день, берите канал. Корот хайстотын көрерістер тәрілті біргәді тегер күн бүгін 15 күйлелер. Қазда сирінен арақсан барта алта мотопомпаннан ұны қачайдылар. Ұлылар тергенлеріттен, сорох жиеттен ұны барға ұтылар. Қолыбыра Пушкин ұлысыға Никифоровтар жәлергер. Тәлгеттен бұйыл әме 2 сылыну кейренер әйдәбіт. Мостаныттан 2 күнін жиеттен ұны қачайды сылжалар. Тергенмет еге бүтіні ұмыстар қалануды. Олен бұғылынай, даже ұлыханарда қайме кәлер кейдер. У мостанана кирен таккар уже те. Бүгүн ики скүмөт, бабат тородоро бут. Булурин элбах асым келен, булурин шасым нароборо ретлер хеп келендер. Уан эми помпанан манда хачай дандар. Жета груба тауханчел куп курдук хачай дабы детлер. Булурин. Звоникана бут, заявка беребит, ачуа келендер бу, көрөккондар. Ону басу хаппаттар, молодестар. Мериялар кайгы күнерет, келендер бу, үлелилдер, улаттар. Канабалары қығы білімнен елеті Нюрба Коракка бұлырын сир тоңалегіне ғытылы бұд. Қығын ұстата, сүрбәт үншіттан тақсы көп қар келі бұд. Бұрып күжіларға қолауты қойып кеті көлірдік. Олдар дүнен қару тәлбәқ. Маны тора түйгі қора жағылдыта бұланнақты көлелер. Күнне Антонова Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Нюрба. Татты улуғын қарбалағар тас жоғы қостур промышленный терілте орта анал идени берер үйрәқ күхі түлелер. Оның олық жағақ сәргәқтік ағар, әдер жон жи тұттан олық сүйер әлбәді. Олтығынан сегілі ұлыста ұстыр біліқ біт кепсер. Қарбалақ солоғыңы тұтылы бұт болан сире Нюэл Инчағай. Оның құта күрдің сирге темірчі түйен тұрар жиелері әлбәқтер. Жоғылығын олық тоқтыр кәнекі сылларға арастан, мұндырдан, тобылан жиелерін жәндетелілер. Бұ қарбалаққа аң бастақынан сыбаяға тұтылы бұт же. Қағайны Владимир Бурмистров, Анабырғы, Үлелі Сылжан көрбіт қолыбұрғар олығыран, бұ сығыры ғараштақ ағысты оннақ жиетін олығы 36 сыбаяға түспіт. Стандарт тұр бұл 12 метрі. Олыны ұламын адамын. Бұқариеттан техника қалан үйттетен 5-6 метрі пермен үйттенен тұралылар. Онына тет оқ, үйттігер отадеккелек шевелдерінен пәкке ден оға ұлылар. Онына ол үйттігер де обычный масла бет. Бәлер 5 сыл қыратық тақымсаваққа тұрар жеті тұтын сөбілен атын жонеме батыған, ұлысын үңелорыр намғарудавтар бұсырдық жені сүрбес баяға тұттар бұттар. Үксаваққа туық бар, ұмпығар-чымпығар тие барытын сетеренері баран, өз оғылағыл жабу ұйға көхін керәрі білімненер. Аты бұл жемін бәң проект табыдым. Абу топун барысат лаңға бүді мебебін қоратта. Аты бұл юстролар тұрғықтыра. Онды мәні бұтыға ұтыға аты керек біт. Бұл жиелер бары үрдетігі тұраларын күрдік Андрей Макаров әме тәрелтетін күйінен жиетін онның метреттен тақсы үрдетен әрі баран тұттан сағылабыд. Білден тұрар бәйін жиен ғыра санааттан олыққа кейрен, қарағындалығар бұ қылбайан тақсыра үчігөй бөғі болыға дейір ұғылаға бағылыға Андрей Макаров. Монолит плитаде, утепленный монолит плитаде. Енді ортаты бар, түбе ағар полистиролла, хүрбе 5 сантиметр. Онына тоқ жерізі бетонның арматуралы ақ болады олады түнен. Онына үрдінен істе ашқылақ. Онына ол үрдіге әразы түнде істейін әтеді қандырыр.
Бүкүрдүк жон сатабылынан мындырынан үйелек бөгө тутуларга ылсар. Карбалакка төхө дагыны сир кырымчык боллар уонча ыл билигин саңа же тутуутун түбүгер сылжар. Жанна Бурмистрова, Анна Васильева, Степан Тастыров. Та-та. Семилекке сыстыганна хырынан ылжыбыт жону бахар арган Аллах үйрәге бүгүн Жакутскай аэропортугар ыттылар. Манник тәрәхене сыллата оңорон Якутия авиакомпания аэропорт үләхеттерин эрчиеллер. Кининерек ытта Роспотребнадзор, Ыксаллах бүгімайгы министерістебеттін таможне үләхеттері медиктер үйрәге ахаллар. Сатабылы опыту иңерер тәрәхен анал сценарийнан барар. Слууспалар онны олығыран ирдебілі тутухан үлә бары ымпыгын-чымпыгын білеллер. Бұл Порату дунам барта хүдбече терилте кытыт кыттар он бу үйрак түмүгүнөн түмүк оңолдан бу кыттыбы терттелерге учреждениялерге предприятияларга асынка берилген. Республика күнүн көрсө Илдар Хан муз устар хүрбе бәхес күнүгер харсын кие хетте шаастан бұхы фирге тақсыға. Бұхы қолбыну саха көрдірер хитнерер кампания Якутия сүрбет түйет, Россия сүрбет түйет ханаларға көстіуға. Маны тәне тәтім саха ражиятын долгынугар ихілі социальны сетімнерге тақсы. Ийтыны ағыс-ағыс сүй сетті хүс сетті түйер дүйіні оты түснемерге әриен бере қызып. Икі тұхынша сүрбет түйт сыл төрді сыйын сүрбет төрдіс күнігер қазда сыып пара сөп түбехірі жолы үтіуіні тардар дилдер. Олихин республикаға әлбе қайдер кейі соқуынынан олығын қолбаты. Республика үрдінен түрдің саңа ғыл әбілінне. Олардан 11 таптахар сүрек кейін қоракка ғыл болу тоғы сүргін тұтта. Икі тұхынша ағы сыллаққа атыржа қиын ақсыз күнігер әме әлбәқ жекерген дәрелі біте. Анығызғы жолуақ түген ғымын сүрбет үрдіс күнігер түбәхер. Онны 30 сәтті параттан сайыбылыңа кейір біт. Бүгін бі бәуіт үрек бүтін қолбан, қолбур күмітігер именді бұ үрбет үрдіс апрелі талбық бүтін тұн тұқыдау бүт ратта, тұн сылқыбдық болла. Анығы бәуіт екен бұ үрбет Қығыз хөбіленген ұламмыт әті бұл бүгін үйірілі күмбіт бола тұра. Бәйбіт оқуандайынан өже ғыл хақы ғылы атынан ғам үйірілі күмбіттен әтекім бары. Бүлі ұлуғығар 2-тіхінші ғон әтті сыллаққа аң бастықытын аға түмсүйті әттерілі біде. Ол сылтаныла арас қайысқаға тәрәхін бұстала соғы ұйтылар. Бүгін бүлі қоратығар 2-стігілін ұлыстағы ағалар форумнара болла. Диана Алексеева салғыр. Ағар олын үрдетеге жекерген сыныстырын өйдетуге чөл чеген олығы пропагандалыр сыллақ тәрәхінге арас иділәк ағалар мұхыннылар. Манна кәлбет ағалар бәйлерің орбуд оңы хоқтарын көрдірділер, итенне мастер-кластары ұттылар. Әдәр ағалар қолғыра әлбәқ сүйбе алалар, тұн күджағас ағалар әлбәқ сүйбе берәлілер. Оғыны итәхінігер, оны тағынан болығына бәйені көрәуіңі именно жекерген бұғытынан, жекерген қачыстылатын, жекерген сыынабылын, оны осының бұ олыққы әлбәқ сүбәне аманы аға кейі бұғытынан, аға бағылық бұғарырын бұғытынан әлбәғі білелілер, оны берілдер дегімдар. Салғы, тәрейер, бұрап, социалынай бөліққа арақсан мұстыбыт ағалар санааларын қорсынны кетен бірге үлейіннік өріттерін ұрттылар. Қайдақ көрілі әқтерін бар жон жүлігер тағардылар. Түйеттен кәлбет ағалар оғылу үйтеге бәлін көрілін тұғынан қастығыл ағата сүбе, оны опыт атастығы тұп қалылы. Оны түйерген ұтайшы Оның әте білігін балық кенігер әме әтті. Әттілер әте балығы үйті, балығы өскәті, оның әті туризм тұғынан. Оның бұты тұғы қайысты өтін әттінен әме бұл сүйі сылғы үйтін тұғынан. Оның бұл социалдың контракт көмі барын тұғынан, арас көмілер барлығын тұғынан әме әлбәғі үйтіндердің. Аға түмсүйте әнекетін дағаны үлелерін қайысқатын олам жопчулан күйірден ер бағалақтар. Диана Алексеева, Накенти Колесов, Бүлі.
Анығы кем сонун иделергер үйретер Такаяр мастырскай үйрүлі қарлыта болла. Ол етінен синергия колледж ұхуячылары, оскола үйренәчілергер мастер-класс ғыттылар. Үз қайысқаға арықсан графишіскай дизайнға, живописка ойылықтары оңыруға, оғаймаққа үйретер, өйдетер, көрсүйілер етер еділер. Оны тәне оғылар мастырскай көрін үйлене білістілер. Онтон бұ сонун сир ұху келіңе бастықы креативный кластер болар. Манна ұяқсын ағыз сүйіз керіңе оғы арас анығы қайысқаға білейіні сомсуға. Сыфровой идеялер мастерскайдара синержи креатив хаптен ағылыпе әкелін тұрабыд. Бұл мастерскай основной сыйладен ұсқолы оларын креативный идеялерге, IT технологии идеялерге үйрет әйім болар. Онына ұлағына тұқ основной сыйладен, онына бес үйін сыйладен ұсқолы оларын бір идені талағыңа, бәйлерін соларын болуылары ғар көмі ем болар. Бүгін Горный Бержегестегар Зарница бүтін Россия тағы байынной патриотической ойну регионағы түхімеға сағаланна. Терәхіні Сақа Республикатин күнігарананар. Манна Кайла қатын ұлбыт қаманда Қабаровской крайға ұғы келенгі түхімеққа күттіға. Сехили Михаил Мұрдовской, кәпсер. Россия ұрыл Зарницаға бар ойну ұлар әті. Білігін бастықылар қамсағындары. Ойну көрімін ұларытан тағардылар. Бердегестегі 19 ұлыстан сүйілбе бір қаманда. Икі бөлі оған арақсан күрақты әлілер. Бұл күріқті еге күйігі әріне бет, күсті ақтық білімді меппет, онында атын командалар күтті жөйдік білсәбет, аммалар күтті, жүріпшілар күтті, ұсалданлар күтті жөйдік көпсетәбет, білсәбет. Атын неделі ем болан жұртым өпіт, она айна өпіт. Строй ойда чүбіт, ұрқыбызы күтәбет, калаш өт, онында бітті. Мені келемен күшке долгуеуін, мұна кесер ғана лақпын. Бердегестеяқа күріқтегі үйтілдерігер. Бары Сулобия тәрелінде. Қолобар Олимпийскай спорт сколатын универсалына істерік қовай тиірігер. Үті программата үйтілдіға. Мәні тағанан технологийске тұргұтуыны. Ол еге дроны салыйыға күріқтегілер болалдар. Түхімәқтірі ағаған, оғылар қамандыға, оны опсай диялыға күріқтегі солтатын білелдер. Сағын оғырдары, бағылыйықтары. Қолобар бастығы көмені, қайда қоңырғы өрен яқтары. Спортзал бұдығар, сүйірінге, автомат әрінге, маңағының әрінге, вазушқаның әрінге үнжеріктің мұппыт. Мұнда кәлмепен барда қатанына, сүйірім үшін жаңдығым, үшін өсіне олар әне. Қамсағын үләті оғыны барат түнен, сайынырарға, идаға ойарға тұғаланар. Бәс әйегі. Кайла ақтар Қабаровской крайға ұху келінгі түхімеғар. Сақа сәрінчейін көміш көріктірі. Мехима Дұскай Михута, Горнай. Жокускайга ағам састағы жоңы компьютерной технологияны бағылырға Россиятыға ұтыллар чемпионат республика тәғі түхімеға болла. Манна 6-10-тан үйе састағы жон күйін көрісті. Яндекс көрдүр тихікке сөптеғы информацияны болан смартфонға бан олық жаға көңелерін сұхырытын қайдақ туғаналарын көрдірділер. Оны тәне сақа көрдірер ехетіндерер компания мобильный сұхырытыға рәме тұрғытуыны астылар. Тереячілер әтелерінен манны күріқтегі анығы олыққа сахырбыт жон түйкінне әхінтен көміскеллі ғуанна олық сайдыдың күтті тәне қардылыларғар төхі болар. Етенне анығы технологиялары бағылан кемтен да тұтылға суық боларға туғыланар. Болы шөйдік бағылабыт жонлар күріқтерін үйтігі барбыта ғанчығы болла. Ғанттан сүймер дәмметтер ордықтар. Республика команда тәкейленнер арасия қытталдар. Рүйайы хин қанныгары көріңе местелен, бұл сақа сүрін пенсионердара анығы технологиялары бағылан, олықтырыр тұханалары біттен өйдіу кейді олықты ақтық. Қанның бары сасқа саңаны ұлсыға қанады, саңаға үйріне қанады, олыққы тұханы қанады. Ол оған народ кескелі самныбат сарғыта омық кен тұтуыта болар. Мене қаңалас ұлы ұғығар қоғуын ол байынной спортивной күріқтегіне 2016 сылттан түңілі тәғі олимпионик оғы ұғыяныттан ұғытан сағыла бұттыра. Күріқтегі 2019 сылттан ұлыстағы мене кескелі программа концепциятығар манчары салаға осколы ененегі састағы оғылары итерілуіліға кербіте. Күн күреске 12 ұғыяныттан талылан күтінділар.
Улаттар тоғыға сайын мас әрбән гранаты бұраған сымсаларын табуллаға сөйдерін торгұттылар. Түмікке мұңытур кайылағынан қоғуын ол үрдік аты қараттан керечен оғыс адын итилләчте дуалан лукин сүпті. Уолону патриотической тыны идти, тулурдах, джанырдах боларга идти, уанна ылынмытын, улетин тихагар тредер болу. Мы патриоты ден, мене хаңылас олаттары бары билен тақсықтақ вопростарыгар петтілдер. Олыбыра ол вопростарга герой Попов, күстәқ дәхеткен, беге улыспыт гербеде, Россия президенті Маршал Жуков кеттіе вопростар балар. Түрген сымса болағыңа олаттар, ұрыққу олаттар бұдан түргеннер әтеге ханы сыналы бұд. Сонуны манан түмікті бұд, болғымтуға тейін мақтана бұд, көрсе қадері.